Kazakistanlık şenevnikler akşa görse öz özlerine oksamay ketet. Sonun bir sorakı aygağın körseteyin. Mine, Kızılorda oblısı Karmakşı ауданындағы nömeri 275-ci mektep balalarga kurt kalmak bolıp tender jarıyalaydı. Sumdığı sol, orta mektep 125 kurtkanın er kaysısın, er stugun 1 670 143 tengeden satıp almak bolgan. Вот это поворот. Жалпы сомасы 208 миллион теңге. Бирок иске сыбайлас жемқорлукка каршы искимил агенттиги араласып, ар куртканың 16701 теңге туратынын аныктаган. Натижесинде 125 куртка алууга мектеп бекиткендей 208 миллион теңге эмес, 2 миллион 87625 теңге гана жумсалган. Бюджеттің бүйірін соратын тағы бір масқараны Қызылорда облысы Шиелі ауданының білім бөлімі іске асырмақ болған. Олар сүт алуға тендер жариялапты. Сорақсы сол, сүттің әр литрін 14 миллион теңгеден сатып алмақ болған. Ой, бәлі, шығатын жағы аяқпын. Мұнда да сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі іске кірісіп, тексеріп, сүттің литрі 223 теңге тұратынын анықтап берген. Қой сөзім жоқ мен. Тағы бір ақыл.